Kalau udah dewasa dia kok. Tuh, Cici, foto, Cici. Ntar bikin.
satu duduk aja nih. Ini yang masak kokinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, oke. Enggak, speed sih. Balik lagi. Ganti. Iya.
Jatuh lagi. Ah, elah. Swallowing. Kiki udah naik sini baru bilang. Padahal ini nggak lihat. Aku balik lagi foto di sini nih. Udah di mana? Nyampe puncak. Iya, tadi dari amat di sini nih. Pas banget tuh matahari. Iya pas. Langsung. Fotonya. Ini kotor ya dia pada ini. Tuh, jadi kita tambah 3. 1, 2, 3. Ini sekali foto di atas ya Garuda itu. Aku Cici di sini. 1, 2, 3. Ini. Untuk apa? Cici. Tadi pagi aku minum dulu baru kita naik ke atas kali. Apa? Harus bangun pagi kita minum dulu. Kita udah langsung bisa gigi. Iya. Harusnya dari sana ya minum dulu baru ke gigi. Hai. Wah, cakep. Yuk kita turun yuk. Tampak biasa belum di sini ya.
berangkat pagi, bawa rangsel ringan, jalan menanjak, semangat di tangan. Ngopi sebentar di pinggir jalan, cari yang adem jauh dari keramaian. Kabut tipis turun pelan, daun basah disapa embun. Langkah kecil tapi pasti menuju tempat yang hati cari. Kita nyari dingin, bukan kabur dari panas, tapi nyari tenang yang jarang kita bahas. Di balik tenda dan api unggun, ada cerita yang diam-diam dirindukan. Bawa teman, mie rebus hangat, cerita lama yang akhirnya terungkap. Langit gelap, bintang pun bertabur. Malam ini semua terasa jujur. Kita nyari dingin, bukan cuma soal cuaca, tapi ruang sunyi buat hati bicara. Di balik kabut dan suara jangkrik, ada damai yang gak bisa dibikin cepat-cepat. Besok mungkin kembali sibuk, tapi malam ini cukup untuk rebuk. Biarkan alam jadi saksi, kita istirahat dari dunia yang bisik. Nyari dingin dan ketemu hangat, bukan di hater tapi di tawa sahabat. Kalau nanti rindu datang lagi, ayo kemping biar hati kembali.